Halo, perkenalkan nama saya Nafiana Yogista Fitriani. Saya dari kelas 1B Prodi S1 Keperawatan. Yang pertama, melakukan pemasangan oksigenasi. Permisi, selamat pagi. Benar dengan Ibu Mailan. Saya perawat Nafiana yang bertugas dari shift pagi hingga shift siang. Saya di sini akan melakukan pemasangan oksigenasi untuk membantu pernafaskan Ibu Mailan. Ibu bersedia? Ya, saya bersedia. Baik, ya Bu, saya tinggal cuci tangan dulu. Saya akan melakukan pemasangan oksigen. Baik Ibu, saya akan melakukan pemasangan oksigen. Sudah Ibu, sudah saya pasang oksigennya. Nanti jika ada perlu sesuatu atau pencet tombol di belakang Ibu atau keluarga Ibu menghubungi saya dulu. Terima kasih Bu, saya permisi dulu. Yang kedua, melakukan fisioterapi dada dan batuk efektif. Permisi Bu, selamat siang. Dan Nanda. Kemudian di sini bilang 3 kali ya. Dan sampai Bu 7 bersedia. Udah ya Bu. Sebelumnya saya periksa dada Ibu ya Bu. Ibu saya yang tarik nafas keluarkan dari mulut. Kemudian sekarang Ibu minta dulu latihan. Sekarang Ibu ikuti saya Bu ya. Sekarang Ibu kayak gitu Bu. Kemudian Ibu tarik nafas. Terus keluarkan ya Bu. Langsung ini apa namanya? Langsung batuk yang keras. Kemudian Ibu nanti langsung batuk keras ya. Ini sekarang saya akan melakukan batuk dada Ibu ya Bu. Ibu izin dulu ya. Ini yang naik kan aku di sampingnya. Tujuh. Saya nggak pernah. Baik Ibu, saya sekarang sudah selesai. Ibu, saya ingin permisi dulu. Itu tempat yang atau Sekian, terima kasih.